Buya kegima omwanchi omorieria na ogosemeria kwane ng'a kwabere kogotwara oborieria boro buya kegima, naboigo kwegokeria emeroberio ao egetaseni gi'ensoko. Nigo chiaragire chinsa isato chia bono mogoroba ase noerobeire oboikeranu koenekia buna ngokoretera nde amang'ana amaya, buna abeire kagwatika korwa chinsemo ao. Nyora ayio onsi nabo koyabwatia goetera ase enchera y'emitandao, ase ensemo ya Facebook naboigo YouTube goetera Ensoko TV. Eria nekerubo Frida, Nabari tokobwaterana ase okoenekia buna chibicha na eriogi riria goikera asore ase enchera ya bene nere Toldi, bakobwaterana na Joshua Nyauma naboigo Doreen Kemunto. Chaka amayia y'ebiro ebi iga nigo tokoyachaka korwa ase ekaunti ya Nyamira ase ngokomanya buna abarai baria bakoamereria eserikali bamanyekanete buna United Opposition bakoragwa na Doctor Freddy Matiang'i, Martha Karua, George Natembeya, Boni Khalwale, ababunge b'orogongo rwa Gusii nigo rero bagendereria chikampeni chiokomoa okoboko barwanereri bagosiira Matiang'i ime ya Nyansiongo naboigo ekerenyo. Bagokwana ekero ekio, nigo okobomo basabire abaaki chikura gotasokia matiang'i ase keria bakoerera ng'a esegi erororo gati ya omosike William Ruto naboigo Doctor Freddy Matiang'i. Nigo bamoraga omosike William Ruto ase okogania kobarasa United Opposition anene mono omogavana o Trans Nzoia George Natembeya abwo igoro ase ensemo ya Western. Omoriki oito Stephen Nyariki Mbunde namange. Ase ekambeini yakageire koba y'omorembe, nigo ime ya ikonge chiburaburu chianekiwa mega ye chinsemo ibere kwomerana ase ababwatani babegete chiuniform chia UDA kogania gotanga omosabaro o United Opposition. Abarai abwo bagokwana ase etaro yabo ime ya Nyansiongo na Ekerenyo, nigo baboririe omogusii na omwaki chikura gotamosokia omosike Doctor Fred Matiang'i Aramisi eye iga ase okobachora Ewodi ya Nyansiongo omosike Jackson Mogusu, ewodi ya Ekerenyo omosike Jeremia Ongaro, nabo ewodi ya Nyamaiya omosike Osiemo, na gotiga gotegerera abarwanderi b'eserekari. Abanto baminto, mobaisa konsokia. Gaki nensokie? Nensokie abanto baminto? Omokayi oyo okoruga iga, nigo batagete ng'a inche kobua obosoku ase abasani abane, na ase abasibwa bane abamwera. Mobaete igo? Mokore buna momaete gokora gotamba amasikani. Ongaro twoma, ongaro twoma, twoma amena, omobuna ebigoti. Omwana omonto Joash Nyamoko, ore omochumba oito North Mugirango igaa, naende ntagete gokora amasikani ase abanto bonsi. Nkamoboria, Naki, naki oroche? Ere bweka omonyene agatotebia tokaranse twensi, na nachire rogoro rwa Rika, nakwanire nabanto bonsi. Abanto bonsi igo bantebirie ng'a Jeremia Ongaro nere orabe omoembi orakore egasi engiya. Nkamoboria, Oboene, ee, inche nana korora by the time togokwana amang'ana ayio, konya tinana korora Jeremia Ongaro nerito riane korwa Adamu na Hawa. Bono omoite ngokumia ng'a omwana oyo ominto ngochiera akaba omosangora agachaka chenchia ebinto ebiya agatebi amang'ana aya. Ewodi eye, abanto baminto, inche buna amanyinga oino, omogirango oino, mwanche gosokia omogusii? Mwanche? Otupatie uhuru, si ndio? Maana huyu akianguka kura itamaanisha kwamba United Opposition imeanguka kura. Nigo ekero ekio baragire bokong'u okogosererigwa neserekari ya Ruto, anene mono maega y'okomochigwa koraswa kw'omogabana o Trans Nzoia omosike George Natembeya. Civil stage manage. Magari ikapigwa. Huko kwetu sasa na Mudavadi na Wetangula, mimi Khalwale na George Natembeya, we have buried them. Now they have resorted shooting at us. Yesterday they almost killed me outside Wetangula's home. Ambao tunakupinga, usijaribu kutuua kwa sababu nchi itachomeka. Your Excellency President William Ruto, you have your way, but we will have our say. Uhuru. Nigo baragire oborai obobe bw'omorai bwense na goteba ase omwaka o 2027 mbachikomworokia rioki. William Ruto tayari ameanza kupanga suitcase aende nyumbani 2027. Na William Ruto, kama una suitcase nzuri, mimi naweza patia wewe yangu. Upange uende 2027, 2027, 2027. Nigo siasa chintini chiagendera kobetanse ekero amatukano ka atigaire bosio bwobochori oboke. Stephen Nyarikembunde Ensoko TV Ekerenyo North Mugirango County ya Nyamira. Mbiamono sana omorikeito Stephen Nyarikembunde ase orobotio Chingaki oyo kabeire omowaziri bw'oborendi bwaime Dr. Fred Matiang'i agenderete n'eganga yaye okorigia ekerogo kia oborai bwense nigo egati y'abaraikorwa ase orugongo rwa Gusii bagenderete komoa amagoro. Oyo bwango iga na omoseneta bwa ekaunti ya Nyamira okong'a omogeni ase aborire omogusii komosira erikonyora obobui ase obochori bwa omwaka bwa chiribu bibere emerongo ebere na etano na ebere. Ndi ntaete gwakera abakatholiki baminto ng'o mono sana goeterese father na ababishop ase ogotenena ase omostari omotwe gwokorwanirera omwananchi morikorora buna bagosoma amang'ana aba ababishop bari etokobakera mbuya mono ase ekanisa yaito ya Catholic na inche rero buna naika igo ntaete kobatebia ng'a na inche igo nteneine maega ya omwana oyo ominto okoroku Dr. Fred Okengo Matiang'i buna omoseneta oino monsabere mwanche ng'a ntenene nere mwanchete boigo bono motobeke ase amasabo bono chingaki chiaikire nonye ninche nkorabwate esaburi narabeka amasabo aba bonsi pi enchera eri mogosiekera chipopu chiri chikorigiwe ekero keri kiokoba epopu otosiekerete Matiang'i togasiekera Gachagua togasiekera Kalonzo na Tembea Wamarwa bonsi pi bono inche korugusia iga kera rituko buna nkoboka mambi nkoira chisara natang'a erioki rigosoka risokera omwana oyo binta erwe ekero kerio okorigi Nakiakobatebi moroche noturamone noturamone yes intomanyete there is nothing wrong, there is nothing wrong in loving one of your own, there is nothing wrong ekero chindugo ichete korumata chiana kotenga baba nere banchete, there is nothing wrong ne chindugu chiete abakamba wancha Kalonzo, there is nothing wrong nabaikuyu wansa wancha Rigiji na intwe is there anything wrong ekero togwancha omwana oito. Chingaki echio boigo nigo Martha Karua abeire gakomochia oborai bwa Dr. William Ruto inse y'emiaka etato. Okwana korasa orugongo rwa Nyamira niga enikire buna obokoreri ase chisector ao ane ase sector y'obochenu naboigo chisemi nigo bwabeire bogoturubanigwa korende nigo aborire bamenyi b'orugongo rw'okwenekia buna ngosira bare United Opposition ase okwenekia obokoreri obuya ase amatuko abosio. Mambo mambo hiyo sasa ndio mtindo kila mahali Kenya, mambo ni one. Na hii uchaguzi ni one term versus two term. Hebu tuone watu wa one term hapa, one term, one term, one term. Asanteni sana. Kwa hivyo ni Ogaro Jeremiah, hakuna mambo ingine. Na kama Ruto anadai anawapenda, miaka 3 Amemuweka kwa hali ya kukosa huduma ya hospitali. Hospitali hata za mission zile za Katoliki na wengine zinaanguka, amekataa kuwalipa pesa ya thamani. Ukienda hospitali SHA unaambiwa ulipe miaka miwili, alafu anakataa kukulipia chochote. Huyo ni mtu anawapenda? Ile pesa wanaleta yote, wangekuwa wametengeneza hospitali kama anajali maslahi yako. Ile pesa wanazunguka nayo, wangekuwa wamesomesha watoto wetu. Imagine pesa ya shule inafika shule ikiwa ishafungwa, watoto walikula nini? Tabu kabisa. Huyu ni mtu anasimamia uvunjaji wa pesa ya umma na wizi, na anajaribu kugraduate kama dikteta, akiiga mfano wa nchi jirani. Iko na mzee amekaa miaka 40. Sasa mimi namtumia ujumbe nikiwa hapa, we shall not allow you to graduate into a dictator. Hiyo graduation tumekataa, na kama ameona umwagaji wa damu pale Tanzania na anafikiria atafanya hapa, aambiwe tumejipanga, hatutakubali. Hawa watu wa tume ya uchaguzi, ukishaingia ofisi kama kamishna, kama mfanyikazi wa Electoral Commission, uelewe mshahara unakula sio wa, unakula sio wa nyumba ya Ruto, ni mshahara wa kodi ya wa Kenya. Mtufanyie kazi, tutampima kwa huu uchaguzi. Muweke uchaguzi wa haki, na ndivyo Kenya ijulikane form ni one term au ni two term. Mnasemaje? Mnasemaje? Obosemia nigo bwarure gochia ase abaonchereria amo na abasae koenekia buna ngokora bare oboonchereria ime y'ense ya Kenya ane kegima ase ensemo y'echindemero gose real estate ekiagera Kenya nigatie chinse chiria chigendete gokora buya ase ensemo ya uchumi ense engima agokwana nabararia ase omosangerekano bokobaumera aboonchereria nabo igo kobasemia igoro y'echinchera chingiya chiokoegendereria ase obogima nigo omobisa omonene bwa ekampuni ya Optiven abasabire abasae boigo gotiga gotumeka amariogo yogotindia ayarorokanire kobairera kwerusia obomoyo naboigo kobasaba abarai gokora amagenderero ase chinsemo aa. Leo hii tumefika hapa Gusii Community kama Optiven Group. Optiven ni kampuni ya real estate ambayo imekuwako kwa miaka zaidi ya 26 na tunasema kazi yetu ni kuunda jopo kazi. Tuko na wafanyikazi karibu 700 kutoka eneo zote za Kenya, na tunaambia wananchi wa hapa kwamba wawe wakiinvest katika nchi ya Kenya, na tunasema kwamba pahali pazuri kabisa kwa kuwekeza ni nchi ya Kenya, kwa sababu nchi ya Kenya tuko nafasi katika uchumi. Sasa biashara, entrepreneurs, ukitaka kuwekeza biashara usiangalie tu Gusii, angalia kaunti zingine, enda Mombasa, enda Nyeri, enda kaunti zote za Kenya. Na ukishamaliza kaunti za Kenya, angalia Afrika. Umemaliza chuo kikuu, umemaliza university, umemaliza college, usikae nyumbani, do something, fanya kakitu, usikae tu nyumbani, kwa sababu the future belongs to the people wale wanafikiria. Fikiria kufanya kitu nyumbani, usikae tu na usiingie kwa madawa ya kulevya, kwa sababu hapo ndio tunapoteza vijana. Kama the last 3 days tumepoteza vijana watatu wamecommit suicide. Usicommit suicide, tunakuhitaji ujenge hii nchi yetu ya Kenya, lakini ukisihi viongozi wetu tuweke pesa kwa infrastructure, infrastructure because ukishajenga infrastructure, ukishajenga barabara, basi ukishajenga barabara the development zinafuata tu, na hiyo ndio mwito wa viongozi wetu. Ni vizuri sana, na kwanza tushukuru serikali yetu because serikali yetu ime digitize title deeds. Hati miliki siku hizi ni digital. Ukisha scan unaona historia yote. Kwa hivyo ukishanunua shamba, before ulipe ile pesa, fanya search, na siku hizi search ni online. E-Citizen unapata habari zote za hiyo property. Na nizihi wale watu wanafanya kazi ya mashamba pia tuwe watu waaminifu so that tusaidie watu wetu because kupata pesa sio rahisi. Akisha kulipa pesa yako kwa ile shamba, Give the genuine title. But I'm happy that the government is doing digitization, na hiyo digitization itatoa ukora yote ya properties. Osika bosio omorai bw'ense ya Kenya Dr. William Samoei Ruto nigo abetire inse esegi y'ogwancherana na omorai bw'ense ya Uganda Yoweri Museveni ase okoenekia buna ngoting'ia bare obokoreri ande ase ensemo y'obonchereria ime y'ense ya Kenya. Okwana korwa ase ensemo ya Uganda nigo aenekire buna nigo ense ya Kenya erachi koba gekoenyorera amabaga aa goetera esegi y'ogwancherana baba kobeta rituko ria rero Anene ase oborosia bwe chichuma obwo borabe bogokorekana ase ekampuni ya Devic. Let me also commend you, Mr. President, for agreeing to work with us. The ministers were in Nairobi last week, and I have given them appropriate guidance on the need for Uganda and Kenya, public and private, to jointly own the Kenya Pipeline Company, the company that supplies or provides the pipeline for supply of fuel into our region. The government of Kenya will be divesting up to 65%, and I am happy that Uganda is prepared to co-invest with us, because that Kenya pipeline facility is not just a Kenyan facility, it is a regional facility. Therefore, as the government of Uganda invests in the Kenya Pipeline Company, I want to encourage Ugandans and East Africans to equally invest, both to public entities, but more importantly, to citizens of our region, so that we can diversify ownership of the facilities that we have in our region. Secondly, Mr. President, let me also reiterate that the joint investment of the pipeline from Eldoret through Kampala to the border with DRC and to Rwanda is an advanced stage. The government of Kenya, we have given approval for our two governments to work together to co-invest in extending that line, that pipeline, so that it can serve East Africa as we jointly own that facility. And thirdly, Mr. President, in January, we will be launching the extension of the standard gauge railway from Naivasha to Kampala and onward to join the pipeline from Malaba to Kampala and onward to DRC. Again, that investment that we will coordinate the two governments is for us to be able to improve transport and logistics in our region so that we can be better competitive as we seek to be a region that works together. Ase ensemo y'omorai bw'ense ya Uganda nigo agokeire okobwaterana kwaye n'ense ya Kenya erinde koenekia ng'a ngoting'ia bare obonchereri gati y'echinse echibere. Banyarabo nigo baenekire buna echuma eyio erachi koba gekorosigwa na ekampuni ya Devic nigo erabe gegotumeka ase oborosia bw'ereri eyio erabe kegokinia obonchereria gati y'echinse echio ibere. The man is going to invest $500 million here. And he has already helped us with the cement. He has got a very good track record. What he says, he does. I'm very happy with him. More gurus. Are there more reverends there? Indian reverends. He's going to bring more reverends, Indian reverends. And I want to thank His Excellency Ruto for encouraging him and for being together with us. We are fully aligned with His Excellency Ruto on the issue of the Pan-African vision. Now, Garimoshi, the standard gauge railway. That one we are, I want to congratulate him moving from Naivasha to the border now. And we are already working here. So we are going to go up to Kampala, from Kampala to Bwera, Kasese, then to Rwanda, then South Sudan, South Sudan. So the future, what is happening here shows you that the future is very bright. Now you have heard the implications of this project. Uganda is now squandering $500 million per year. Export and the other metros from which we make mabati and make mitayimbwa. Mitayimbwa, Wakenya wanaita mitayimbwa echuma. East Africa spends $5 billion on steel products, steel imports. You have heard that Kenya spends $800 million. That's what the president told you. So this is really squandering of Africa's resources. That's why you see the GDP is stunted, 2.8 trillion. That's more or less like the GDP of one small country like UK. If you see the UK about that. Abarai ao nigo bagendete gutarira chinsemo ao hiliokoa okoboko abarwaneri ao bosio bobochori oboke mokonyi bumurai bwense ngati ya abarai bagendete gusira abarwaneri bekiama gia UDA bosi bobochori obo iliokoenyorera obobwe okwana kurase ensemo ya Mbeere North nigo araria ogosiro kwa Leonard wa Muthendi ase amuboria kobwatana na abarai bande iliokoenekia amagenderi ase ensemeyo. Wewe ndugu yangu mdogo Leonard wa Muthendi, kwa sababu Mungu anaenda kukujalia juma lijalo, by Friday next week, by the grace of God and the prayers of the people of Mbeere North and the votes of the people of Mbeere, are going to be our next member of parliament of this area. We are instructing you as the people of Mbeere North. We are asking you as the people of Mbeere North. My brother, when you get the seat, make sure every child from Mbeere North gets access to a bursary so that they can further their education. Hapa ni Mbeere North, hapa sio Madera, mahali ambapo wewe ulikuwa unapatiana bursary wakati ulikuwa mbunge kwako nyumbani. Hapa tunapatiananga bursary kwa uwanja na kila mtu anaenda nyumbani na pesa ya kulipia mtoto yake karo. Na hiyo ndiyo Mheshimiwa Leonard wa Muthende ataendelea nayo kuanzia next week. Mimi nataka kuwasihi kwa heshima, tuchague Muthende, washikane na Waziri Roko, washikane na Governor Cecily Mbarire, washikane na Senator Mundigi, washikane na women rep wetu. Sisi zote tuendelee kutetea maendeleo. Siku moja nimepitia hapa nikiangalia angalia maneno ya Mbeere sababu ni jirani. Nikasikiza nikashindwa, kwani majirani zangu wanataka kwenda kwa opposition. Na unajua ukiwa na jirani ambaye ako na mashinda, huyu kijana mimi ni kama mama yake. Mnanipatia niende naye mpaka kule assembly. Hawa vijana wakimuonyesha mambo mengine, mimi kama mama takamwambia, namwambia kunaenda hivi, kunaenda hivi. Omoraibe kiama gia DCP Rigathi Gachagua nigagendete kugikiria eserikali ase obotumiki obobe bwenibo nonya nabo nigaenekirie abamenyi b'orugongo rwa Mount Kenya buna nigo barachie goting'ia oborendi na koenekia buna kura nchiri gochikoibwa. Mkule pesa ametoa hapa karibu 600 million. Hiyo pesa ilitosha kuweka stima kwa kila boma katika Mbeere North. Kila stima. Imepelekwa hapa, watu wanakula kila pahali, kupoteza pesa na ni pesa ya umma. Lakini mimi nikaambia Wambere, mkule hiyo pesa, kwa sababu mkikosa kukula, Ruto tayari ameiba hiyo pesa, atapeleka kwao. So wacha tukule na msikuwe na wasiwasi. Hakuna mtu anaweza iba kura yetu. Sisi ni watoto ya Maumau. Utatuibia kura tukiwa wapi? Huyu Kasongo asicheze na sisi bwana. Niambie William Ruto, be a gentleman. Let us have a fair contest. Tumepata habari watu yako ya mkono, huyu Soprano, huyu Ruko Karinda, ati wanatafuta wakora huko Kikuyu, huko Kiandutu in Thika, ati wakuje waangaishe hao Wambere. William Ruto, hao Wambere walikuchagua. Hapana, tuma wahuni kuja kuangaisha Wambere. Wewe kama we ni mwanaume kamili, kubali tushindane fairly kwa debe, si ndio? Yeah, tuang'ang'ane kwa debe. Don't use akina Ichung'wa to send criminals and goons here. Wale ulinitumia Limuru wameonekana huko, wale ulinitumia Mwiki wameonekana huko, wale waliniattack nikitoka US wameonekana huko Mbere. Be a gentleman. We know you are not a good person, lakini ile heshima kidogo umebakisha, usiangaishe Wambere kwa sababu alikuchagua, si ndio? Si mlimpigia yeye kura? At least awachane na sisi, we compete fairly. Those of you who have read the recent Kenya Gazette, more particularly this week, would have seen some people who have changed their names on account of being pursued by the Ethics and Anti-Corruption Commission for certain things that they may have done around Kenyatta National Hospital. The dignity and the pride of the mountain people is in the hands of the people of Mbere. I beseech you, my people, please dignify our community. Restore our pride and dignity as a community. William Ruto lacks respect for us. He demeans our community. He abuses our community. He calls us tribalists. And then he says we are cheap, that he can buy the people of Bere for 500 shillings to do what he wants. The people of Bere must say no. You cannot allow William Ruto to disrespect this community that much. And all you need to do to restore our dignity and pride as a people, as a community, is to eat his money, reject his project, and elect Newton Karis. Utafanya hivyo? Chingaki ekyo boigo nigo mwasiri wa mang'ana y'echinsi chia isiko Musalia Mudavadi aikerana ase ensemo ya Malava gokwana niga eneke buna nigo abanasiasa bagendete ne chicampaign ase okweroberia bosi obo obochori obonene nonya nabo nigo baborigwa gosoa ase serikali erio okogendera konyora amagenderero. Musikubali ati tuondolewe hapa, ama nyinyi mkubali ati tuondolewe alafu wengine wakuje. Msifikiri watu wanalala kisiasa bana. Nyanza wa ODM wanalenga nyinyi, mkilala watatafuta mpaka wasukume wapate hiyo deputy president, wajipange for 2027. Mnafikiri wanasubiri? Pia wao wanafanya mikakati ya kuingia kwa siasa na kuenda mbele. Kwa hivyo nyinyi tusiwe watu wa kucheza. We must also position ourselves. It can be me, it can be Kangwana, it can be Oparanya, it can be Wetangula, it can be anybody. But tusiwe kwa mtego wa kudanganya sisi tuondoke. Ninasema ya kwamba mimi niko kwa chama cha UDA na siko huko kimakosa. Chama cha UDA ndio kiko na serikali, kiko na maendeleo na pia kuna president. Upande huu mwingine hawana president, hawana network ya kupata president, hawana candidate, hawana serikali na hawana maendeleo maendeleo. Kwa hiyo sisi tuende kwa serikali, kwa serikali. Wabunge wote wa Malava wamekuwa kwa serikali, kwa serikali. Kwa hiyo sisi pia tuende kwa serikali, kwa serikali. Hata Raila Odinga mwenye mnasema alikuwa opposition, sasa amekufia kwa serikali. Nataka kuambia kitu ingine yenye unajua, lakini lazima nikukumbushe. Hawa wabunge wote wako Kakamega, mpaka gavana, mpaka His Excellency Oparanya, wote wako ODM, wako kwa serikali, kwa broad based government. Nyinyi hapa, hata huyo Khalwala anawaambia ya kwamba mpeleke mbunge wa opposition kwa bunge, yeye ako kwa serikali, hako kwa chama cha UDA, lakini anasema mchukue mtu hapa mpeleke kwa serikali kwa bunge, na yeye hayuko kwa serikali wa upinzani. Lazima ukuwe rafiki wa serikali ndio upate barabara, lazima ukuwe rafiki wa serikali ndio upate maji. Unauliza Nyanga, mkuwe were werevu. Mimi siwezi tukana mtu nikiomba kura. Mimi siwezi tusi mtu nikiomba kura. Mimi siwezi tacha mtu nikiomba kura. Mimi niko mbele yako, wewe ndio boss. Nataka uniandike kazi. Siwezi anza kuongea kazi kwa mtu mwingine mwenye anaomba kazi na sio mimi. Lazima usikie tu yangu peke ya peke yangu. Nonya chingaki siasa egendete kobwata inse niga abarai bagendete koboria abananchi gokora chicampaign chiomorembe okwana omwasiri Wycliffe Oparanya niga erera obuya bwokobwatana na serikali ase aboria bamenye benseme eyo koenekia siasa chiomorembe. Nimeona tofauti kubwa kuwa katika opposition na kuwa kwa, kwa serikali. Na nikisema hivyo, watu wa Malava muangalie nini, nini nyinyi mnataka. Hii Malava ni kubwa sana katika Kakamega County, na sisi watu wa Kakamega tunataka tutishike, hata watu wengine wakitoka nje wapate sisi tuko pamoja. Hapa Kakamega ukiangalia kura ya 2022 tulikuwa kwa upinzani sisi wote hapa peke yake hapa Malaba ndio bwana Malulu Injendi aliingia kwa serikali. Sisi hizo constituency zote, na mimi ndio nilikuwa commander in chief kupeleka watu kwa Raila Amolo Odinga. Raila aliangalia akasema, Oparanya nikurudie kwa serikali, na ameniwacha hapo. Sasa nitoke hapo? Na hapa Malaba nyinyi ndio mnakuwa opposition pekee. Nimesikia mbunge wa Likari bwana Nabii akisema watu wamepigwa. Nataka mjue sisi tunataka kura ya amani, na kura ni haki yako kupika mtu ambaye wewe unapenda, si ndivyo? Hatutaki kura kulumbana, hata hao hatutaki watu wawatak kwa sababu ni watu wa opposition. Tunataka hao watafute kura yao na sisi tutafute kura yetu, na nyinyi ndio watakuwa waamuzi. Mwanchi omorigereria korwa ase oroboti oro niyo toikire omwerio ogwokomurikera amang'ana maya ase ebire bigatwara obotuko obuya goika chingaki chinde kero torabe tokumerana. Iriane Kerubo Frida.